Les gars, nous retrouvons dans une toute nouvelle vidéo. Donc là, on est dans une mare qui est à côté de chez moi. Du coup, il y a de l'activité tout à l'heure, il y a des gardons en surface. J'en ai fait 4 exactement. Et là, du coup, j'ai réussi un peu à faire un montage pour que mon bouchon soit debout parce qu'il était un peu à plat. On a du mal à voir les touches. Du coup, ils sont plus par là-bas. Et après, on verra parce que, j'ai mis un plomb au-dessus. En fait, le fond est pas correspondant au bouchon. Et ensuite, là, je viens juste de mettre une ligne. C'est avec des plombs et des vers de terre pour pêcher un peu de thon, perche, poisson-chat et tout ça. Et donc là, je crois qu'il y a tout, je suis pas sûr. En fait, j'arrive pas à voir. Parce que c'est vraiment des petits gardons. Donc, j'ai l'impression que le bouchon, il a fait l'avancer, mais je sais pas. On va balancer plus loin parce que là, ils sont pas trop par là. Et s'ils sont par là, c'est au fond. Et sachant que j'ai pas mis beaucoup de fond parce que normalement, là-bas, ils sont en surface. Et du coup, ils mordront pas. Donc, on va lancer plus loin. C'est parti. Ok les gars, donc c'est bon, je vais lancer là-bas. Je vous mets le bouchon. Là, je pêche à l'asticot. Quand je suis arrivé, il y en avait plein en surface. De base, je devais, avec l'autre canne, pêcher le brochet au leurre à batterie. Sauf que les brochets, j'en ai vu là, ils étaient en train de frayer, donc ils mordent pas quand ils frayent, donc ça sert à rien d'essayer. Regardez, je sais pas si j'arrive à vous faire montrer, il y a un rat là-bas, attendez. Attendez. Là, vous le voyez. Écrivez-moi juste la canne. Oh, ouais, là-bas. Bon, on va se remettre sur le bouchon. Et là pour l'instant il n'y a rien, je vous reprends dès que je vois une touche ou un truc comme ça. Regardez l'oral là-bas. Allez, je vous reprends dans quelques instants. J'ai balancé un peu plus loin, j'ai vu qu'il y avait un peu d'activité autour de mon bouchon. Et du coup là je vais ramener tout doucement pour voir s'il n'y a pas une perche ou un gardon qui est là. Donc il va suivre donc là les gars, je viens juste de lancer proche du bord. Et du coup c'est parti. Là il y a vraiment de l'activité. Tout à l'heure je voyais plein de gardons en surface. Là je pense que j'ai balancé 3 fois mon bouchon, ils sont un peu partis de la surface, mais toujours par là-bas. J'ai fait 4 petits avant, comme je vous ai dit. Vraiment des petits, des comme ça quoi. Je viens, mais voilà. Donc les gars, on va laisser le... Si jamais je vois que ça marche pas, j'essaie de revoir la terre. Si les poissons oh là là. Si les poissons chat sont réveillés, on peut peut-être en faire. Alors les gars, du coup voilà mon bouchon. Et on va aller voir sur le canne s'il n'y a pas un poisson ou si quand on ramène il n'y a pas une perche qui suit ou un truc comme ça. Donc les gars, c'est parti. Voilà, j'espère que ça tire. Je vous mets comme ça. Voilà les gars. Il n'y a rien. Wesh. Oh, il n'y a rien. Il y a des doublons dans mon verre, c'est pour ça. On va peut-être mettre un verre plus rouge. Alors les gars, je vais lancer. Dès que ça touche le fond, j'essaie de ramener. Je vais essayer de faire un peu comme ça.
du un peu de poisson. On changera peut-être de verre après parce que là, on va changer aussi d'endroit. Du coup, j'ai rebalancé la canne. Et du coup, on va venir sur ce bouchon-là. Et les gars, on va changer de verre. Du coup, je vous reprends dès que j'ai une touche ou un poisson. Allez, ciao. Donc j'étais parti mettre... j'ai changé de technique, j'ai mis un verre à terre sur le bouchon. Et bah voilà, petite perche soleil. Elle me faisait pas de touche, du coup j'ai pas vu. J'étais en train de mettre un gros verre sur l'autre canne aussi. Mais du coup, perche soleil. Attendez, ça va être dur de vous faire... donc, c'est perche soleil. Je la décroche et je vous reprends après. Voilà. Donc voilà, je l'ai décroché. On va la relâcher pas au même endroit parce que on sait jamais. Là, hop, perche soleil. C'est bon les gars, elle est repartie. Là je suis content parce qu'elle s'est pas pris au fond en plus. Donc je remets un verre et je vous reprends après. Donc j'ai risque de mettre le verre au même endroit. Quand c'est descendu, j'ai l'impression que j'avais des touches, mais je suis pas sûr que ça soit un poisson qui a fait les touches. Du coup là c'est bizarre, le bouchon il s'est pas mis debout, donc je vais essayer de le remettre. Avec la canne comme ça. Je ne fais rien. Attendez, je vais remettre. Ok les gars, j'ai remis et je vous reprendrai. Ça a coupé parce que j'ai eu un appel. Mais entre temps j'ai eu des touches parce que le bouchon il s'est relevé et il était à plat. Donc j'ai l'impression que c'était des touches. En plus ça s'est fait vite. Ce qui est bizarre c'est qu'après s'être relevé à chaque fois genre il va pas couler ou quoi le bouchon. Alors on va lever les gars. Attendez, parce que j'ai pas d'endroit où vous poser ici. J'ai pas de caméra. Et j'ai pas de caméra à poser. Je vais peut-être bien ici. Je vais mettre un endroit où vous voyez quand même. Voilà. Il n'y a rien. Il y a rien. Peut-être juste que le bouchon il se relève d'un coup. Donc je vais ça avec le bouchon. Je vais voir mon canne en attendant. J'espère que vous arrivez à voir le bouchon. Et je vous reprends après. Là je vais changer ma canne, mais je vous laisse avec le bouchon. Et j'ai ramené, sauf que j'ai loupé. J'ai loupé, je vous dis, je me suis accroché. Je vais remettre un peu, et puis voilà. Les gars, donc là, je vais remettre dans le verre. Sur le canne, je vais relancer. Les gars, je vais voir si j'ai des touches. Ok, bon, bah, il n'y a rien.
Peut-être juste une pioche qui passait par là, mais je sais pas, c'est bizarre. Ok, les gars, si vous voyez plus bouchon, c'est normal, je vais aller plus loin. Je vais voir si je peux pas vous filmer. Ici, ouais, il y a des bonnes personnes ici. Ok. Maintenant, les gars, vous arrivez à voir le bouchon. Là, je suis vraiment à ras de l'eau, donc j'ai pas envie que le téléphone tombe dans l'eau non plus. Donc, les gars, je vais essayer de faire sur le canne. On voit ça avec le bouchon. Ok, les gars, donc là, il n'y a pas trop d'activité. Ça, à chaque fois que je filme pas, j'ai l'impression. Je sais pas que je filme, j'arrive pas à vous faire montrer, donc je suis un peu. Avant que les chats ne soient pas réveillés, mais c'est bizarre. Ok, les gars, donc je vous reprends après. Ok, tout change comme ça. J'essaie de vous la filmer. Donc il y avait des gens, du coup, j'ai pas pu filmer. Mais du coup, j'ai lancé. Ah, il y a une fourmi sur mon tête. J'ai lancé tout à l'heure et il y a une touche, enfin, le bouchon est parti sous l'eau comme ça d'un coup. Ouais, j'ai pas pu faire le poisson. Je vais essayer de lever un peu le bouchon. Voilà, c'est un, je l'ai levé. Et du coup, sinon, il y a des gens, du coup, ils sont passés, ils ont versé du pain là-bas en surface. Et des carpes qui sont venus manger du pain, quoi. Du coup, je vais voir si j'ai. Là, j'ai pas de pain sur moi, mais peut-être revenir après. Ou un autre jour avec du pain pour essayer de faire une carpe en surface. Du coup, je vais essayer encore une fois essayer de faire. Et je vais voir si je vais essayer de faire, mais je pense qu'il y a un poisson. Je sais jamais. Vous allez voir. Ok les gars, donc là d'abord j'ai vu qu'il y avait un peu d'activité aussi. Donc on va changer de spot à l'endroit où je vous ai dit les carpes ils mangent du pain. J'ai vu qu'il y avait des petits trucs aussi, donc ça doit être des gardons. Donc je vous reprends dès que je lance là-bas. Allez, c'est parti.
Ok les gars, donc mon bouchon, j'arrive pas à zoomer dessus parce qu'il y a du soleil, du coup je vois pas. Ouais, je vais me mettre à l'ombre. Oh, j'arrive à voir un point rouge. Je sais pas si vous arrivez à voir. Du coup, il y a mon autre canne à côté. Et du coup, bah, plus qu'à attendre. Hein. Donc là, les gars, on est en face parce que chez lui, il y a des carpes. Des gens, ils ont lancé du pain, du coup, il y avait des carpes. Du coup, des carpes, ça veut dire qu'il y a aussi d'autres petits poissons qui vont venir autour. Et puis, si on peut faire une carpe, bah voilà. Ouais, toujours avec notre petit hameçon. J'ai pris la boîte à gros hameçon si jamais. Comme j'ai sur notre canne. Et du coup, on va essayer d'aller chercher les poissons, quoi. Et puis, je reprends à touche, je crois. Le bouchon, il a un peu bougé. Bon, bah, allez, je vous reprends après. Allez, ciao. On va essayer plusieurs coups. J'ai l'impression que la touche, ouais, ouais. Regardez la touche, regardez. Vous voyez? Attendez, je vais faire. Je reprends après. Putain, décroché. Décroché, il m'a mangé le truc. Ça partait bien, les gars. Je vous ai filmé la touche. En plus, je voulais aller à un autre coin. Et là, je viens de voir la touche. Oh là là. Ça m'a énervé. Peut-être que c'était plus petit, mais en tout cas, ça partait bien, les gars. Donc, on va rester là. Au vert, toujours. C'était peut-être un poisson chat. C'est possible que ce soit une carpe. En plus, j'ai un petit hameçon, donc c'est possible que ça n'ait pas accroché à cause de ça. Du coup, les gars, on va essayer de faire. Du coup, je voulais vous dire qu'on allait aller à un autre endroit parce que il y a un endroit là en face où il y a des branchages, donc ça peut être pas mal. Il y a un autre endroit où ça bouge et où il y a des trucs. Et du coup, là, les gars, j'espère que vous avez vu la touche parce que du coup. Ok, les gars, par contre, ça partait grave bien. Ça m'énerve d'avoir loupé. J'espère au moins vous avez vu la touche parce que sinon ça aurait. Les gars, ça m'énerve d'avoir loupé une belle touche comme ça. Je vais même pas avoir vu ce que c'était. Je sais pas si vous avez vu, le bouchon il coulait de plus en plus, il partait comme ça. Du coup, je vous ai dit, il y a d'autres endroits où j'ai des petites touches, mais j'arrive pas. C'est possible qu'il y ait rien aussi, mais. Là-bas aussi, ça bouge bien. J'aurais peut-être dû ferrer soit d'un coup, soit laisser plus partir. J'espère au moins vous avez vu la touche parce que sinon, ça aurait servi à rien. Ça partait grave bien en plus. Puis, je vais vous dire, hein, ça c'est un gros bouchon, donc avant de le couler. Donc bon, j'espère. Ça va revenir. En plus, je l'ai pas piqué, donc normalement, ça devrait le faire. Ok, les gars, donc je vais vous faire montrer un autre endroit. J'espère que ça part, mais en même temps, j'espère que ça part pas. Du coup, regardez, ils ont lancé du pain. Après, je peux le récupérer, le pain, mais il est mouillé. Et du coup, là ça bougeait ici. Oh, regardez la carte. Vous la voyez ou pas? Belle commune qui est venue manger le pain en surface. Et les gars, si j'arrive à récupérer le pain, je peux faire une carpe. Je peux grave en faire une. Vous l'avez vu, la belle commune, là, elle est venue attraper le pain en surface. Ça m'énerve là d'avoir loupé cette jolie touche. J'ai bien fait en plus. Mais... Du coup, je vais vous poser 2 secondes, sinon si vous voulez rien. Si je le temps que. Ah, bouge les gars, poisson chat. Il était dessus.
Désolé, j'ai pas pu vous filmer. Et du coup, poisson chat, les gars. Poisson, ils sont fait exprès. Et du coup, je vous disais, joli poisson chat. Regardez, les gars. J'ai l'impression que c'est une femelle, elle a peut-être des trucs qui regardez le ventre. Et du coup, il ne faisait pas de touche. Du coup, je pense que c'est ça tout à l'heure qu'il y avait. C'est lourd, hein. Regardez comment il est balèze. Il a bien mangé, hein. Là, on est sur un... Attendez, je vais voir. L'impression il a avalé au fond, sauf que j'ai ici mon dégorgeur là-bas. Aïe. Bon, les gars, c'est pas grave. Au début, j'ai cru que c'était une... Ah non. Attends. Non, c'est bon, il est piqué. Proche, je vais pouvoir le décrocher. Attendez, je vous pose par terre parce que là... En plus, c'est dur, j'ai pas de gants et ça pique ça. C'est bien mon hameçon. Ouais. Normalement, on va pouvoir le décrocher rapidement. Après, ça c'est... Ah, les gars. Carrément avoir besoin du dégorgeur alors que c'est pas planté au fond parce que c'est une bouche bien dure. Hein. Bon, attendez. Je vous reprends dans 2 secondes. En plus, ça ferme la bouche. Oh putain, chiant. Allez, ouvre ta bouche. Oh, les gars, ça m'énerve. Ah. Petite anecdote, il y en a un, j'étais piqué au... Ah, c'est bon, j'ai réussi à le décrocher, les gars. Donc, je vous le fais montrer. Aïe. Donc, voilà. Un beau petit fiche. Il ne nous a pas fait de touche. Mais du coup, voilà. Deuxième poisson que j'ai pu filmer. J'ai 4 gardons. J'ai pas pu vous les filmer. Et, du coup, 6e poisson de la journée. Let's go, les gars. Puis, bah... Oh, là, quoi. Carpe, là, encore. Je viens de voir un gros remous. On va voir pour attraper le pain. Mais ça va être grave chaud. Et si ça se trouve, les gars, je vais aller mettre ma canne là. Et je vais aller prendre l'autre vers le terre et je vais la ramener. Et ici, et ça se trouve, bah du coup, les poissons ils vont venir là. Donc, parce qu'il y a le pain. Du coup, là, les gars, je remets un verre sur cette canne là. En attendant, je vais emmener l'autre. Puis, si ça se trouve, la carpe, vous voyez, ça se trouve, elle va pas vouloir. Hein. Mais si elle vient là, qu'elles voient le pain et qu'en plus elles ont la dalle parce qu'ils viennent de... C'est la fin de la fraye pour les carpes. Donc ça y est, c'est fini. Donc ils mangent parce que pendant la fraye, ils mangent pas. C'est pour ça qu'on peut pas en faire durant la... Donc c'est hyper rare d'en faire pendant la fraye. Dans la fraye, je sais plus comment on dit. C'est fraye ou... Non, voilà, c'est la fraye, oui, voilà. Bon, du coup, je mets le verre à terre. Je vais desserrer le frein parce que, voilà, et je ramène... Les gars, j'ai bien desserré. C'est dans une branche, dans l'enfant. Et les gars, j'ai réussi à... Et la branche. Les gars, j'ai pas réussi à bien lancer. Donc là, les gars, je viens de lancer. Je viens de desserrer le frein, les gars. Maintenant, regardez, c'est ça que j'ai. Le plus petit possible pour rattraper de tout un peu. Et donc là, les gars, j'ai desserré le frein là. Et là, je vais aller. Je comprends pas. Si jamais ça prend un poisson chat, je vais desserrer le frein, mais on sait jamais. Au moins, vous avez réussi à me raccrocher. Je vais sûrement pour une caméra frontale. Pour mieux vous filmer. Pour vous dire, à peu près 2 semaines, je suis venu. J'ai rien fait du tout. Si mon bouchon est coulé, les gars. Bon, je sais pas. Ah, touche sur un grosse canne. Touche. Poisson chat aussi. J'ai eu un poisson chat depuis tout à l'heure. Oh, il y a quelqu'un qui a essuyé une échelle.
Je vais prendre et du coup, touche, regardez le gros hameçon. Touche. Donc il devait être là depuis longtemps. Du coup j'ai vu le fil qui s'est tendu tout d'un coup. Donc je le décroche et je vous reprends encore une fois après. Je vais pas vous mettre. Et en plus il y a une nageoire qui pique. Même le dégorgeant il rentre pas dans un... Ok les gars, donc regardez le poisson-chat. Je sais pas si j'arrive à bien le mettre. Plus petit que l'autre, mais du coup ça fait 4, 5, 7e poisson les gars. Donc super hein, les gars, on arrive à les faire sur les 2 cannes. Donc du coup on va aller là-bas. Je vais prendre mon vélo je pense aussi. Donc je vous reprends après dès que je suis arrivé là-bas parce qu'en fait j'ai pris en 2 fois. Je pensais pas que j'allais tout ramener là-bas. Et du coup je vous reprends après les gars. Allez à toutes. Là je viens de tout remettre. Et du coup je pense qu'il y a un poisson mais je suis pas sûr. On va voir. Non il n'y avait rien. Ouais, ça veut dire que pour l'instant là on n'a rien loupé. Donc voilà. Ça. C'est bien et c'est pas bien parce que du coup on n'a pas fait de poisson. Mais je veux dire que quand on est parti là-bas, on n'a rien loupé non plus. Et du coup je viens juste de mettre ma canne là, l'autre. Puis si je vois que ça déroule pas, et bah je changerai à ce moment-là. Là à l'heure où je fais la vidéo il est 17h46. Je sais pas vraiment à quelle heure rentrer, donc je sais pas au niveau du timing. Ah j'ai des trucs dans la bouche. Ok les gars. Donc je vais vous faire montrer l'autre coin que je voulais aller, c'est là. C'est vraiment sauvage. Regardez, alors bon, c'est peut-être des carpes, non. Je pense même que c'en est. Là, on n'a pas vu la bouche parce qu'il n'y avait pas de pain, il n'y avait rien à manger. Et du coup, là, je vais voir si j'arrive pas à attraper le pain qui est dans l'eau. Là, ça m'étonnerait, je n'arrive pas pas. Elle est quand même. Bon, ça aurait été pour le reborser plus loin pour pouvoir attraper des choses, mais du coup, les gars, on va décaler la canne. On va voir si je peux et que j'ai l'impression touche. Le fil, ça m'étonnerait. Bon, on va laisser le pain là, les gars, de toute façon, il était à côté de tout à l'heure et ben voilà. Là, ici, je sais pas s'il y a eu des touches, c'est pas grave. Ok, les gars, on va essayer dans le coin là-bas. Et après, on remettra là si jamais on fait rien. Parce que là, bon, c'est bon. J'ai l'impression que c'est des gardons là. Oh, les gars, ça va pas lâcher. Ah, voilà. Par contre, quand ça lâche dans une branche. Et voilà, là, ça a foutu la merde. C'est chiant. Surtout que j'ai le téléphone dans l'autre main. De toute façon, j'ai plus de verre. C'est pas grave. Bon, les gars, je vous reprends dès que j'ai tout lancé et dès qu'il y a un truc. Et donc, j'ai mis la canne là-bas. On va voir celle là-bas. À mon avis, celle-là, on va changer parce qu'on va rien faire. Mais du coup, l'année dernière, j'avais loupé exactement 3 carpes en tout. Une sur une canne à carpe là-bas. Et 2 là-bas au cou. Non, du coup 4. J'ai loupé une sur la canne à carpe qui est partie dans les roseaux. Sachant que j'étais à l'opposé. Oh, les gars, fil tendu. Vous savez ce que ça veut dire? Ça veut dire poisson. Petit poisson chat, j'ai cru que c'était une carpe au début, les gars. Donc là, les gars, attendez, il y a les sapins. Je vais mouliner. Putain, je me mets dans les sapins. Quel con.
Attendez les gars. J'ai tendu, j'ai su que c'était poisson. Ah, je les vois toujours pas ces sapins. Wesh, le poisson il part dans les arbres. Attendez les gars. Ah c'est bon. J'ai réussi à décrocher. Faire gaffe aux sapins. Du coup j'avais décroché une carpe là. Au cou qui était venue, je l'ai vu, mais du coup cassé, j'étais au petit hameçon. Et deux là-bas au cou et une qui était partie dans les roseaux quand je pêchais la carpe. Et du coup celui-là, bah, il l'a avalé au fond. Oh là là. Et je sais pas si j'ai pris des gorgeons, je crois, mais du coup je vous reprends après. Du coup voilà le poisson. Et donc là on a encore un poisson au niveau du coin sauvage. Donc en fait le poisson chat il l'a pris au fond le gros hameçon. Du coup avec mon dégorgeoir, avec un truc comme ça je peux pas le décrocher. Du coup on va brûler le fil et puis bah, il se l'enlèvera tout seul après. Et du coup celui-là s'est piqué au fond, mais normalement je devrais pouvoir le dégorger parce que j'ai un dégorgeoir qui peut aller avec les petits hameçons. Bon je vous reprends après. Du coup on a réussi à décrocher celui qui était sur le petit hameçon et l'autre du coup on a dû couper le fil avec un briquet, mais vous inquiétez pas il est reparti. Du coup je suis allé tester encore dans le coin là-bas mais ça n'a pas marché. Ça fait quand même au moins 30 minutes que je suis avec le poisson, donc voilà. Du coup il s'en est passé du temps et du coup là-bas dans le coin, il y a le coin sauvage là-bas. Du coup j'en ai pas refait. Du coup j'ai remis le bouchon là il y a pas longtemps. Et du coup on va plus surveiller là-bas. Encore plus parce que là-bas c'est là où il y a le gros hameçon. Et là en plus j'ai mis encore plus gros alors. Au moins il la volera pas au fond à mon avis. Enfin j'espère. Là ça bouge aussi ici, mais là il y a presque plus rien, il n'y a plus de pain aussi. Du coup les carpes ils sont un peu plus là-bas, j'en ai vu aussi, il y avait un morceau de pain. Tout à l'heure ça regardez là-bas. Après je peux aussi essayer de lancer là-bas, de toute façon ils sont un peu partout parce que j'avais dit là-bas j'avais lancé au chat et j'avais réussi à en faire un. Donc je vais lancer là-bas. Puis jamais ça meurt pas, je remets là. De toute façon les carpes, enfin les poissons chats surtout, ils sont un peu partout. Donc là c'est bon. Et au moins les cannes seront à côté. C'est pas exactement où je voulais lancer mais c'est pas grave. Tant que c'est pas allé sur mon bouchon. Sans les poissons chats ils sont un peu partout. Surtout dans cette zone là. Parce qu'en face il y en a pas trop. Après comme vous avez vu il y en avait un. Tout à l'heure quand j'ai... Regardez la carpe là-bas. Attendez. Vous voyez ou pas les... Donc là les gars je vais vous poser 2 secondes. Attendez. Je sais pas où faire tomber dans l'eau. Attendez, je vais mettre un truc devant. Comme ça. Je sais pas si vous arrivez à voir l'eau, mais en tout cas, vous n'avez pas vu sur rien. Et du coup, là-bas, ça tape. C'est des gardons, des plein de trucs. Des cartes. On va taper là-bas. On va essayer de passer le temps. Oh, là-bas, je crois qu'il y a frais. Attendez, je vois. Bon, on a loupé, c'est pas grave, c'est un peu à côté. Donc, c'est bon. Les gars, là-bas, il y a une frette brochée. Enfin, des choses. Je crois que c'est ça. Ah, on vient de la louper. Ils viennent de partir parce que j'ai vu que c'était long le truc qu'ils ont fait. Enfin, c'était long. C'était pas une carpe quoi. C'était là, sachant que j'en ai vu tout à l'heure dans les... Comment ça s'appelle, dans les nénuphars quand j'étais en face. Je pense que c'était ça parce que ça avait l'air long le poisson qui était là. J'ai eu le temps de voir, j'étais là-bas en train de lancer. Je pense que c'est ça. C'est dommage qu'on n'ait pas pu voir, mais bon, c'est pas grave. Par contre, ça tape bien sur le pain là-bas. Je sais que là-bas, la première fois, j'étais allé au niveau des... Là, j'étais allé là. J'ai fait des poissons chats, mais ça remonte à au moins un an. J'ai cru que le fil s'était tendu, mais non. Du coup, là, j'avais fait, je crois, 2-3... Oh, regardez. C'est une belle carpe, je pense qu'elle est dessus.
coup, j'y étais allé. J'avais pêché quelques gardons, quelques poissons-chat aussi, mais pas vraiment beaucoup. Et là-bas, j'ai vu, il y a des gens, ils avaient loupé des carpes. Du coup, j'y suis allé. Du coup, c'est là que j'ai fait pas mal de poissons-chat et des carpes, mais encore aucune carpe validée dans cette mare. Après, je vais pas souvent. C'est juste des fois comme ça l'après-midi, mais je pense on peut en faire une au pain. Surtout que le jour où on avait loupé la carpe, je m'en souviens, il y en avait un, il en a fait 5. Et nous, on n'avait pas ramené de pain. Du coup, voilà, on avait que du maïs. Du coup, on a loupé, mais on n'en a pas fait encore une. Du coup, bah, j'essaye de lancer. Et après, je vous reprends dès que j'ai lancé avec cette canne-là. Donc, j'avais une gaufre dans ma poche. Du coup, j'ai mangé une gaufre et du coup, j'ai laissé un morceau. Du coup, j'en ai accroché un là, sauf qu'il y a les plombs. Sachant que je ne sais pas si les gaufres ça flotte. Je pense pas. Donc là, je pense que je vais. Ça mord pas trop là au bouchon. Du coup, je pense que je vais enlever les plombs. J'ai balancé la gaufre comme ça. Et puis, s'il y a une carpe, paf, ça gobe. Et bah, j'ai une carpe. Voilà. Donc, je reprends. Je reprends dès que j'ai enlevé les plombs et tout. De remonter les plombs un peu. Y mettre un morceau de gaufre. Et là, je vois quoi? Bah, j'ai une touche. J'ai l'impression que le bouchon est en train de partir. Donc, on va ferrer. En fait, je vais vous reprendre pour faire autre chose. Mais là, je vois quoi? J'ai l'impression de ça. Hein. Les gars, ça a foutu la merde. Je me suis pris dans. J'avais une branche qui était sur mon fil. Du coup, j'ai pas pu bien ferrer. Ça m'énerve. Je vais mettre un poisson-chat. C'est quand même. Mais là, ça s'est pris dans la branche. Du coup, j'avais bougé mon bouchon pour le mettre là-bas et j'ai vu que ça partait. Du coup, bah, décrocher. Donc, le bouchon, il a fait une touche comme ça sous l'eau et après, il a commencé à avancer. Mais. Ah, les gars, je crois qu'il y a une carpe. Et regardez, regardez. Regardez comment elle attrape le pain. Et les gars, je vais mettre mon morceau de gaufre ici s'il y a encore. Et au moins, elle va venir. Et normalement, on peut la faire. Et les gars, il y a encore mon morceau de gaufre. Tranquillement le mettre là. Toujours à sa main. Oh, regardez. Ah non, c'est pas eu. Ok les gars, donc là on vient de mettre la gaufre. Elle vient de faire un je sais pas quoi. Mais là, on va mettre la gaufre. Puis on revient pas parce que sinon elle va nous voir comme tout à l'heure. Elle va partir. Donc là les gars, on attend. Et normalement. Ah touche. Touche les gars. Regardez, regardez, regardez comment elle part. Ok les gars, je vais le faire. C'est vrai. Oh putain. C'est pris encore dans une branche, les gars, c'est chiant. Il vient encore se prendre dans une branche, ça a foutu la merde. C'est chiant ça. Ah, à chaque fois ça se prend dans les branches qui est au bord et du coup à chaque fois du coup je loupe le poisson parce que ça le fil il tire dans la branche. Mais du coup les gars normalement il y a un truc sur mon bouchon, un truc blanc. Du coup les gars c'est chiant parce qu'à chaque fois j'ai un poisson là. En plus là ça partait bien, ça coulait et tout, normalement vous l'avez vu. Du coup la vidéo va être longue mais après vous pouvez le regarder en deux parties. Voilà parce que c'est vraiment. J'ai vraiment pris tous les moments, pas les moments importants. Du coup voilà. Et les gars j'espère la carpe elle attrape mon morceau de gaufre parce que normalement elle va venir sur le pain. Il va falloir peut-être un peu attendre parce que du coup je m'ai fait peur sans faire exprès. Là ça partait bien, le bouchon il coulait comme ça. Il partait sous l'eau, normalement vous l'avez vu. Mais encore une fois je me suis pris dans les branches là, normalement la ligne c'est bon. D'ailleurs elle a été accrochée à une branche. Du coup les gars, on va voir. Ça se fait se prendre dans une.
Wesh les gars, c'est pas normal, mon bouchon il se met pas debout, attends. Attendez, parce que là... Bizarre. Il y a un genre de morceau de pain bizarre au-dessus de mon bouchon. Et les gars, c'est bizarre, vas-y, mets-toi debout. Ah, c'est bon. J'ai réussi à enfin le mettre debout. Par contre, ça m'énerve, ça s'est pris dans une branche. Je vais essayer de tendre le fil pour pas que ce soit dans une branche quand je vais serrer. De toute façon, je ferai attention. Du coup, là, ça m'énerve. Oh, là, on a loupé 2 poissons à cause de... pas de la même branche, mais d'une branche. En plus, ça partait bien. À chaque fois, le bouchon... L'heure, il partait sur le côté et là, il coulait. En fait, j'ai envie d'aller voir l'autre, mais j'ai peur de faire peur à la carpe. À tout moment, il y a un poisson de chat qui est sur la gauche depuis tout à l'heure. La carpe ne peut rien faire. Ok, les gars, donc on laisse le bouchon là. On va y aller tout doucement, faire de bruit. Voir s'il y a un peu d'activité là-bas. Ok, donc là, j'ai l'impression que le fil est détendu, donc il n'y a rien. J'ai pas vu trop s'il y avait de l'activité. Et du coup, j'espère. Là, on doit être à 8 ou 9 poissons. Oh, les gars, ça me touche. J'ai l'impression qu'il y a une touche. J'arrive pas. J'ai l'impression que le bouchon il fait des mini touches. Ça m'étonnerait. Le bouchon il rebondit sur l'eau, mais. Est-ce qu'aujourd'hui on va réussir à. Est-ce que je vais réussir à vous filmer une fraye de brochet? Donc c'est par là que j'ai fait le poisson chat tout à l'heure. Je suis raté les... C'est quoi ça? Je suis raté les bulles. C'est quoi ça? Eh mais les gars, c'est quoi? Et les gars, est-ce que vous savez c'est quoi? Parce que moi je ne sais pas. Peut-être poster aussi sur ma chaîne TikTok, donc dites-moi sur ma chaîne TikTok, YouTube LVLV. C'est quoi? Parce que je sais pas, sur ma chaîne YouTube normale, les commentaires ils sont désactivés, j'arrive pas à les réactiver. Ça m'énerve là dehors. Par contre, la carpe elle a gobé le pain. C'est un énorme bout de pain, elle l'a attrapé. On va bien aimé mettre un morceau de pain. Donc s'il y a un autre jour, peut-être pas demain. Peut-être pas. Et s'il y a un autre jour où je reviens, c'est ça, je vais prendre du pain. Comme ça, là, je le mets là. C'est sûr, j'en fais, ou soit si j'en fais une, là, je referai à la gaufre. Après, j'ai pas d'épuisette, c'est ça le problème, donc je sais pas comment je vais faire pour la prendre. Sachant qu'il y a les. Ouais, je peux pas la ramener là-bas au bord parce que y a les herbes autour. Mais après, peut-être je peux faire le tour, mais elle pourra pas parce qu'il y a un truc qui bloque. Dans tous les cas, si jamais je trouverai une solution, ou j'appellerai quelqu'un, mais voilà. Ça m'énerve la loupée de départ. Ah, le bouchon. Le bouchon va bouger. À tout moment, il y a un poisson chat depuis tout à l'heure, il y en avait un. Ah, c'est encore bloqué dans la branche. Je vais me rapprocher un peu si jamais. Je les se remet pas debout. Ah, c'est bon. Oh, ça y est, c'est pris dans une branche. Du coup, le bouchon il se ramène et du coup, voilà. J'ai entendu le bruit, c'est ça.
Là, il va faire bientôt nuit, il est 18h30. Il fait toujours jour, mais je pense, j'ai pas tardé non plus à y aller, je pense 19h. 19h, 19h15 peut-être, je rentre, je sais pas, je vois. Oh. Je sais pas si c'est une fraie là-bas. Tu vois, j'étais venu pour pêcher au leurre avec ma deuxième canne. Et comme je vous l'ai dit, vu qu'il frais, ça sert à rien. Comme les carpes, ça mange pas. En plus, c'est bien. Je crois que c'est déjà l'ouverture. Du coup, pour les gens qui viennent d'y aller, c'est à frais. Ça dégoûte. Après, c'est pas pareil dans toutes les régions, mais. Par exemple, il y a 2 jours, j'étais dans le sud. Ils étaient à peine en train de frayer les carpes. Et là, ça y est, ils viennent de finir. Les saisons sont pas non plus trop pareilles. Faut pas faire de bruit, on va aller voir. La vidéo est vraiment longue, mais. Le bout de l'eau maintenant est sur le bord. Pour ça, je vais peut-être devoir pour le déplacer avec un bout de bois. Donc je vais essayer de trouver ça et je vous reprends après. J'ai pas trouvé d'assez grands bâtons, mais de toute façon, si les carpes ils étaient là, ils prendraient la gaufre. Je pense qu'il y a moins de 10% de chance d'en attraper une parce qu'il n'y a pas le pain. Mais, tu vois, c'est pas gros. Donc on va changer de spot avec la canne au bouchon. Parce que ça serait bien d'en faire parce que là. On va essayer par là. Oh putain. Vous voyez là c'est un peu grand. Oh. Donc, ici. J'ai jamais trop pêché au leurre en jeu. Mais... Parce que la dernière fois j'avais fait le tour de l'étang au leurre. Bon, on n'est pas trop loin de l'autre canne non plus si jamais il y a un truc. Que j'arriverai à vous. Les gars, j'arrive pas à vous. C'est zoomé d'un coup. Pas à voir. Ah si, là. Donc voilà les gars. Donc je pense... Là la vidéo va être trop longue. Donc je pense que je vais arrêter de filmer. À part le moment où j'ai une touche ou un truc comme ça, je vous filmerai. Et c'est tout. Donc je vous filme à une prochaine touche ou dès que je pars. Là j'étais en train de ranger, mais regardez, il y a une corneille. Un corbeau il est en train de boire là. Donc... Là, regardez, il marche. Puis il y a 2 secondes, il était en train de boire dans l'eau. Écoutez, je vais vous filmer ça avant d'y aller. Il y a un autre oiseau aussi derrière là. Voilà, je crois qu'il a disparu derrière la butte. Et du coup, c'était pour vous dire que là, je suis en train de ranger. Et donc, une nouvelle vidéo. N'hésitez pas à liker et à vous abonner si ça vous a plu. Donc là, j'ai tout rangé. Les boîtes et tout. Après, je n'ai plus qu'à ranger le reste. Là, je viens de voir que ça a bougé. Peut-être danser dessus. Pour la dernière... Il y a toujours le bout de gaufre. Regardez là-bas. Il y a une carpe en surface là-bas qui vient de bouger. Du coup, là, de base, je devais ranger celle-là en premier, mais du coup, je mets celle-là comme ça, là.
je vais ranger l'autre. De toute façon, là, je sais même pas comment. C'est quoi ça? Ouais, des trucs partout. Je sais pas. Donc, du coup, les gars, j'ai pensé à un morceau de gaufre. Je crois qu'ils l'ont mangé en plus. Il y a une carpe, elle a dû le manger parce que j'ai pensé à un morceau de gaufre à côté. Ah non, il est peut-être là-bas. Du coup, là, je vais ranger cette canne-là et je vous reprends dès que je pars. Allez, ciao. J'ai tout rangé et du coup, une nouvelle vidéo.